Hi, it's Misha Dave. Agus Misha Cuiva. Agus new Thomas Ras. Name was the case said because a new Thomas Hun. Cross bridge Yedo. Which is right. This finally crack. Tosni and Chilla Kian Father. Anshin fine to Kian Ella. Agus current to a lap balak trasna. Fuin an Kate Kian Agus current to a illa. Anshin Cassan to Gackrod a draw on clug. Agus then to an rud Kena a reach. So curry fuin, filet la, cur the love on shin, Agus Casa. Now, Mata the love she is on shin, to Gackrod han bugger, so begin to will the love Suez on shin, Agus a kmad Gackrod sanot. Agus shin tatu han yen of a reach is a reach ella. Curry fuin, curry la, Agus Casa a reach. Tá sé antáhachtach go bhfuil tú a chur gachlúcha nua faoin an cross, so nó chur haar an cross ag bar an cross tá tú a chur faoin, okay? Agus ag fille dro an love yes, not a love clay. Tá tú a chur gachlúcha ag fill gachlúcha sa dro céine gacam, agus ag casaway I dro an clog gacam. Tó gíbar am, ná bí gíbar má tógan sé. Tamalar dus hna dhéanamh. Okay, an bhfuil se fóslinn? Ionach. Anis ba cór gohfuil do cross ag feicáil rud ag an cosúla seo. Ná bigí bortha muna bhfuil feicáil an pointe seo go fóil tóg do am ach níl mór an fáchta le dul, so fána í linn. Okay, ag an pointe seo táid ag airí chuig an deir, so táid just ag déanamh se céhéad lucra atá ag neacháit agam. So ba cór bhfuil seacht I neach cean, but ná bigí bor muna bhfuil seach go fóil. Níl seacht agam go fóil, so tá mé chun leanar ag déanamh an cross. So, táid just ag déanamh cór bhain sin agus táid réile críoc a chur leis an cross. So, ag an pointe seo is féidir leat céine a dhéanamh cé có fada is táú ag géirí an cross, so cé go mór is táú ag géirí. So, chur sios either 3 nó ceir mé an sin, 5 bandit lastach nó piece of sellotape agus chuann tú timpeall an sin to cumad gachrod san áit. Okay, déanann tú ag taobh amháin, agus an sin casan tú agus chuann tú na méid céine méir sios a rís, so 3 nó ceir péir a bhí agus an céad chuann tú piece of sellotape timpeall a rís, agus déann tú le haid na gá taobh eile. Okay, ag an pointe seo ba cór bhfuil tú cross ag fécant rud ag an cosúla sin, an sin feid de scissor agus tá tú chun a gcearad. A rís tá is ústite cé có ádas tá tú ag géirí go mai an cross. Is mat lomsa na cínatá níos slú agus mat le chuig na cínatá níos fuide, so tá sé omlan ústite cé có áda is tá tú ag géirí an cross. So seo mo cean agus sin cean cuimhe, déann siad leis na crosna seo a d cheach ba d cheach slán sa bháilte ó tine.
An ceapan sibh go maiid sibh ann an cosíanamh cotápaí sin? Feicimiid. Jenny. Sin chunas an cosbríte dhéanamh fannig í tadbas idir choú agus nábíí dúir mátá sé pí beag treici agus plus. So go amach gribh. Slán! Slán!